Tatlı tüşler mevsimi. Fuqare ve padişa. Ekinci qısım. Künlerden bir kün padişa oğlunıñ arqadaşını da soyalar. Nevbet padişanıñ oğluna kele. O aş ketirgenlerge, Menim zenaatım bar. Mümkün olsa aytıñız, meni sağ qaldırsınlar. Men iç de küçsünmey çalışırım, sizge çoq rica etem. Aşhanıñ saibi onıñ teklifini qabul ete. Oña kerek şeylerni alalar, o çalışmağa başlay. Künde on hasır öre. Onıñ örgen hasırları bazarda pek müteber ola eken. Onıñ çıqarğan hasırlarınıñ kârı er kün soyulğan adamlarnıñ kârından uyğun kele. O soñ vaqıtta örgen hasırlarına gizli ariflernen özüniñ qayda ve kim olğanını yaza. Aylar, yıllarnen haber almağan qadını er urbalarını kiyip, şeer-şeerden onı qıdıra ve bu şeerge de kele. Saba bazar içerisinde büyük bir qalabalıqqa rastkele. Ya bu da nasıl qalabalıq eken? dep tüşüne ve o yerden evine qaytıp kele. Musafir tüşken eviniñ bir qartçığı qolundaki dülber örülgen hasırnı oña kösterip, İşte, bizde er kün bu hasırlarnı satalar. Bu hasırlar başqa iç bir yerde olmağanından halq onı talaşıp ala. Padişanıñ qızı, Mümkün olsa, şu hasırnı maña beriñiz de, baqayım, dep qarttan hasırnı ala ve onıñ üstündeki gizli yazılarnı oquy. Neticede öz aqayınıñ hasır yapıp satqanını añlay ve qarttan, Bunıñ qıymeti qaçqa ya, qartım? dep soray. Bir ruble, qardaşım. Qartım, menim şeerde turmağa vaqtım yoq. Mümkün olsa, siz bu hasırnı maña satıñız, dep qartqa yalvara. Qart razı ola, padişanıñ kelini hasır içün bir süzme altın çıqarıp bere. Ertesi künü padişanıñ kelini keçiktirmeden bu binanı ükümet askerinen sara. Musafirhaneniñ şorbacılarını alimge ibret olsun dep, şeer meydanlığına çıqara, bütün halqınıñ közü ögünde birer-birer astıra. Askerlerniñ ögünde özü tura. Evniñ tübünden çıqqan 20 adam er urbaları kiygen padişa keliniñ elleri, ayaqlarını öpeler. Padişanıñ oğlu da 21-nci kişi olıp, onıñ ayağını öpecekte, o ondan. Sen kimsiñ ya? dep soray. Padişanıñ oğlu başına kelip keçkenlerni ayta, hasır oruv zenaatını ögrengeninden sebep ölmey qalğanını añlata. Padişanıñ kelini onıñ közüne tikilip-tikilip baqa da. Ya bunıñ kibi hasırcılıq zenaatı siziñ kibi qocaman padişa oğluna nege kerek oldı? dep soray. Padişanıñ oğlu. Men bu zenaatı bir fuqareniñ qızını almaq içün ögrendim. Neticede, qıznı aldım, lâkin o şimdi men içün kim bile ne qadar zamet çekedir. Yaş kelinçigim evde yalıñız qaldı. Men özümniñ kim ve qayda olğanımnı hasırlarğa ne qadar yazsam da, onı oqup ve añlap da maña yardım etken kimse çıqmadı. Kene yahşı siz keldiñiz, meni mındaki belâdan qurtardıñız. Er urbası kiygen qız padişanıñ oğluna qara perdeniñ artına keçip turmasını teklif ete. Qız birazdan soñ perde artına bir hasır uzatadı. Siz bunı tanımaysıñızmı? Padişanıñ oğlu. Ebet, bu menim örgen hasırım. Öyle ise, onıñ üstünde olğan bütün sırlarnı men oqudım, seni kelip qurtardım. Aydı şimdi çıq da seni qurtarğan adamnen tanış ol. Padişanıñ oğlu perde artından çıqqanda, onı qurtarğan er kişi endi öz üstündeki urbalarını taşlap, qadın urbalarını kiye. Padişanıñ oğluna arqasına çevirip tura. Padişanıñ oğlu yanına bara, onıñ öz qadını olğanını körip şaşa. Mına şay etip, padişanıñ oğlunı ölümden qurtarğan zenaat ola. Tatlı tüşler mevsimi.